Ҫанталӑк ӑшӑ-и, сивӗ-и, вӑрманти чӗрчунсене апат тупма ҫӑмӑл мар. Ҫутҫанталӑка юратакансем вӗсене ҫак кӑткӑс лару-тӑруран тухма пулӑшаҫҫӗ. Пӗрисем вӑрманта апат хӑвараҫҫӗ, теприсем вара сырӑшсем ҫакаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Регина Кубакина каласа парать. Ырӑ тӑвакан хӑй те ырӑ куртӑр тесе калас килет. 2000 ытла гектарлӑ вӑрман хуҫалӑхӗнчи куҫ хӑлха пулса тӑракан Владимир Орлов пирки. Вӑл чӗр чунсене хӗллесерен вӑрманти уҫланка михӗпе апат леҫет. Усӑллӑ ҫак ӗҫре ӑна шанчӑклӑ тусӗ Леонид Захаров пулӑшать. Егерь хӑйӗн тимӗр утне утланса ҫил-тӑвӑлта та тарӑн юр хӳсе кайсан та кирлӗ ҫӗре ҫитме пултарать. Илсе килсе параҫ пире тулӑ илсе килсе параҫ, урпа, сӗлӗ и хутӑшла авӑртнисене илсе килсе параҫ пире. Вот эрнере икӗ-виҫӗ хутчен эпир килсе тӑрантарса каятпӑр ҫакканта. Ыр кӑмӑллӑ Хӗл Мучие хир сыснисем паллаҫҫӗ. Вӑл килнине сиссе 100-150 метрта чарӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсем палланӑ ҫак вырӑна ытларах чухне каҫпа килеҫҫӗ. Вӑрӑм хӗл чӗрчунсене хӗрхенмест. Ҫавӑнпа ҫулсерен ял еннелле пӑхса апат кӗттерет. Если хир сысни пурӑнать пулсан, вӑл 30-40 сантиметрта еще чупма пултарать. Амӑшӗ иртсе кайсан ҫурисем ун хыҫҫӑн чупма пултараҫҫӗ. Вара унтан ытларах карӗ пулсан, амӑшӗ иртсех ҫӳреймест уже пулсан, вара вӗсене йывӑртарах. Пӑшисем тӑрантма 7 тонна яхӑн апат кирлӗ. Вӗсен ҫурри йывӑҫ хуппи, тӗмсем. Фосфор ҫитмесен вӑрмана кӑшласа яма та пултараҫҫӗ. Улах вырӑнта вӗҫен кайӑксен йӗрӗсене те тӗл пулатӑн. Анчах ку хӑнасем Муркаш районӗнчи Юнкӑ ялӗнчен пулманни паллӑ. Унта вӗсен хӑйсен 70 сырӑш пур-ҫке. Капӑр тӗслӗ кайӑксем кантӑк умне килеҫҫӗ, сивӗтсессӗн юр ӳксен апат тупма хӗн теҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк нушине лайӑх пӗлсе тӑратпӑр, кашни ҫулах вӗсене сырӑш ҫакса паратпӑр. Юнкӑ вӑтам шкулӗнче ҫут ҫанталӑкӑн чӑн-чӑн тусӗсене вӗрентсе кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта ӑс пухакансем экологи, биологи ӑслӑлӑхӗсемпе иртекен республика конкурсӗсенче, пуҫарӑвӗсенче яланах мала тухаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх вӗсем чи лайӑх шкул вӑрман хуҫалӑхӗ ята илме тивӗҫнӗ. Республикӑра ун пеккисем пурӗ 32. Эпӗ те ҫак лесничествӑра хутшӑнатӑп. Мӗншӗн тесен мана ҫутҫанталӑкра тӗрлӗ ӳсен-тӑран, кайӑк-кӗшӗк, хурт-кӑпшанкӑ сем интереслентереҫҫӗ. Пуласлӑхра та ачасем ытларах чухне ҫут ҫанталӑк енне туртӑнаҫҫӗ. Вӗрентекенсем те вӗсен шухӑшне ырлаҫҫӗ. Пӗчӗкренех тӗрӗс ҫулпа утма хӑнӑхтараҫҫӗ. Эпӗ ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ профессие суйласа илесшӗн. Ҫак ҫут ҫанталӑк пулмасан эпир те пулмастӑмӑрччӗ. Татьяна Ермакова ертсе пыракан ҫак юхӑм 2003 ҫултах йӗркеленнӗ. Ачасем ҫеҫ мар, аслисем те вӗҫен кайӑксене пулӑшса сырӑшсем, шӑнкӑч вӗллесем хатӗрлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне йывӑҫ лартаҫҫӗ, таврари ҫырма-ҫатрана сарӑлма памаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.